Hey guys, this is your boy Qhamani Black Pen wakanda forever tech play bloody show. Sawamkela ki-YouTube account yami guys. If like uyaqala ungena hapa, cela subscribe on my screen uzayibona pha like yabo, uthepe napha notification, like, share, comment, do the most. So guys, welcome to my vlog today. Sithathe vlog namajita. So bethi photoshoot sajiva like khona nenye famous udibana nayo as nation yabo, so discussa lewe nge-27 kaJune 2026 house party yabo, like kuki famous efuna sijoina. So guys, today sabe senza alone yabo. Guys, cela man bukele le video phela man, this panel is gonna be fantastic, gonna be wow guys, gonna be moja. So guys, please guys, subscribe. Road to 500 subscribers. Road to 500 subscribers guys. 100k views, then 100k views, 500 likes. Yeah, 100k views, 500 likes. Cela guys man, benathi man guys, hlala nathi apha yabo, yenza vlog nge-coronation, iyafa coronation, not yonke coronation. So guys, izophinde bonana man, bona aphinde yenzeka man, sharp ke. So apha ke guys, besala introduce inona yami uQhamani lo bendihamba naye abanye amajita la bengekafiki, bese introduce wona ke ngalixesha. So apha guys, iboza iye yabona uba ana man, bone gqibile kudala uthatha ikamereni yakhe yasondela uthatha ikamereni yangena nge-intro yayo yabo, Kitsana cave yangena nge-intro yayo boy, ibhule. So guys, apha kulinawo ke ngoku besaqhwaza ke ngoku agxiba khwaza amabanjwa baniphi amabanjwa phumani amazi mosixa ifukhelezi zengqondo zakhe khwaza namabanjwa ukuthi sihamba pho khwazana namabanjwa zengqondo zakhe zimfikele.
bxtchez bethetha bengene intro yakhe bechaza uba Case usukaphi because like beziphosa ukwacebisa le mpumi qha bathi sithi hla amagenge yamazi bxtchez ivele igama hla namagenge acela nje ii-pictures ne-release azifika phana nxa ladies ziplakaza uba zifuna ufoto nokubeka ku-YouTube abantu boyika ubafuna ufoto bro ayaziyazi bxtchez naye yathetha ngaba ayikhona baba ayikhona.